Mięcho jest. Nie no, mięso jest. No i tą anegdotę opowiemy w innym programie, bo to było bardzo głębokie doznanie. Co dzisiaj? Dzisiaj to, co się nie zmienia nigdy i co nieustannie. Witamy bardzo serdecznie na kanale Custom Guitar Tones. Niezmiennie w składzie Piotr, Mikołaj i Jaro. Machamy do Ciebie, kierowniku. Dzień dobry! Jest, odezwał się. I niezmiennie w Custom 34 Studio. A co dziś? A dziś ponownie bierzemy na tapetę, jak zwał, tak zwał, naszego Rectifiera Rewizję F, wzmacniacz, który bardzo polubiliście, ale przez paczkę już Wam znaną z wcześniejszych naszych capture'ów, czyli paczkę Oversize Bognera 4x12 na głośnikach Vintage 30. Daje nam to w rezultacie jeszcze więcej głębi, jeszcze więcej dołu i bardziej można burzyć ściany tym soundem. Więc jeśli ktoś wolał tamtą kolumnę, znajdzie tutaj coś dla siebie. Jeszcze z ciekawostek mogę powiedzieć, że te capture'y zostały zrobione przez nowego Tonex modelera, o czym opowiemy więcej w innym filmie. Natomiast mogę powiedzieć, że jest dobrze. Jest dobrze, bo jest szybciej. Wydaje mi się, że nawet precyzyjniej. I te capture'y jeszcze bardziej przypominają wzmacniacz źródłowy. Ale to też warto podkreślić, że ta różnica nie jest na tyle duża, że to jest jakiś w ogóle przełom, a tamte są teraz złe. Jasne. To jest dalej tak samo dobrze, tylko trochę precyzyjniej. Tak. Więc proszę się nie martwić. I mi też ułatwia pracę, bo mogę zrobić zestaw capture'ów, a potem zająć się czym innym, a one się potem przeliczają. Tyle o modelerze, do tego wrócimy w osobnym programie, bo naprawdę jest o czym opowiadać. Dzisiaj jeden z Waszych ulubionych wzmacniaczy na kanale Custom Guitar Tones, jeżeli chodzi też o capture'y, popularność sprzedaży i zainteresowania. High-gainowy wzmacniacz Mesa Boogie Rectifier Solo Head z 1993 roku, rewizja F, tak jak Mikołaj powiedział. Genialny wzmacniacz, absolutnie historia muzyki. W którymś z odcinków wspomniałem, że jeżeli będzie taka Wasza prośba i duże zainteresowanie, to możemy zrobić ten sam wzmacniacz nie z fabryczną kolumną 4x12 Mesa Boogie, tylko z kolumną grającą dużo niżej w paśmie, kolumną Bogner 4x12, co ciekawe na tych samych głośnikach, czyli Vintage 30. Tak się stało. Przy okazji sprawdzaliśmy też nowy modeler i klasycznie dla nas 3 mikrofony, konsoleta API, mikrofony sfazowane, ustawione w pewnych proporcjach i tak dalej, z pełną kontrolą pasma i fazy. I efekt jest moim zdaniem doskonały. Nawet pokuszę się o prywatę teraz. Wydaje mi się, że to wyszło, że te capture'y wyszły dla tych, którzy grają niżej, stąd nie na darmo dzisiaj 7 w moich rękach, a nawet 2, bo tam jeszcze obok czai się Mikołajowa 7. To wydaje mi się, że to będzie lepsza propozycja dla współczesnych gitarzystów grających modern metal tam i te wszystkie odmiany takiego alternatywnie nowego podejścia do grania muzyki na gitarach. Więc zapraszamy serdecznie, bo będziemy o tym opowiadać, co tam się wydarzyło. I co na start? Na start mamy załadowane wszystkie capture'y w naszego Tonexa. Też Jest widzicie... ich 24. Tak. 25? 24, a jeden jest taki od nas w prezencie. Okej, no to ja załadowałem wszystkie w Tonexa, będę zmieniał, Ty będziesz grał. Widzicie Tak. też ekran, żebyście po nazwach mogli się orientować, na czym akurat działamy. Tak jest. Capture'ów jest mniej, ponieważ w przypadku tamtej dużej, starej paczki, no to tak naprawdę tutaj nie było aż tyle potrzebnych. A dalej jest zawarte wszystko, co ten wzmacniacz ma do przekazania. Więc zacznijmy sobie od kanału Green, czyli kanału czystego. Na opcji silikonowej, czyli jest na diodzie krzemowej prostownik mocy, a nie na lampie. Tak jest. I w tym przypadku tryb Znaczy, vintage. pamiętajcie też, muszę to powiedzieć, przepraszam Mikołaj, że nie ma tam kanału czystego. Jest tylko kanał Orange z opcją Clean. I to jest właśnie Green. Czyli Green. Ponieważ nie ma tam za dużo możliwości robienia brzmień
Podobnie jak w pierwszej paczce pojawią się tylko 2 capture'y barwy, tego typu barwy. Jedna, to co Mikołaj mówi, z prostownikiem silikonowym, a drugi z prostownikiem lampowym. To tyle. To na początek mamy ten silikonowy. Tak, tak. Bardzo ładna. Bardzo ładna, czysta barwa, bardzo głęboka, pięknie czytana i przez gitary typu modern, ale też będą fani, nie wiem, telecasterów, statocasterów, będą bardzo zadowoleni z tego typu barwy. I przełączamy. Na lampę. Jakby cieplej, nie? Jakby cieplej, trochę te harmoniczne, wysokich częstotliwości zostały przycięte. Super, super. Tu nie było co grzebać. Nie jest to wzmacniacz dla gitarzystów jazzowych, więc postanowiliśmy nie spędzać w tych rejonach za dużo czasu. Teraz pójdźmy w Orange. Na razie opcję Crunch, mało gainu, Okej. też tryb Vintage i też na lampie. No. Ciekawa barwa, bo crunch, więc tak naprawdę gain w wzmacniaczu był w okolicy godziny 9, 9:30, a już no jest to rectifier, a już go bierze, już ten wzmacniacz się rozpycha, już próbuje. Już próbuje go brać, ale z drugiej strony można normalnie. Można go normalnie też wyczyszczać do brzmień bardziej klasyczno-rockowych. Co ciekawe, nie wiem, czy to jest kwestia modelera, czy i jego nowych, tych V2 capture'ów, ale na pewno teraz Tonex lepiej reaguje na gałkę, co zresztą możecie usłyszeć. Robi to jak piec. Naprawdę robi to jak piec. Będziemy o tym więcej opowiadać już w samym programie. To zapraszam na High Gain. Tak. Chyba nie stroi. Ale to nie ma znaczenia w Bo takim. na nastrojonej każdy umie grać, pamiętajcie dzieci. Teraz z Co silikonu. to był za high gain? Ty mi powiedz Z lepiej. lampy, teraz z silikonu. To bardziej gra już fuzem. Tak, no ten piec tak ma, szczególnie na tym kanale w opcji Modern, to jest się, już znowu zaczyna go przypychać i co ciekawe nawet na kolumnie Bognera przypycha go bardziej, bo tam gdzieś w rezonans spada niski środek, ale to jest ciekawe, bo ten piec tak gra i to należy jakby rozumieć. Są barwy, gdzie jest bardzo dynamiczny i niemalże klarowny w swoich high gainowych ustawieniach, do czego zaraz dojdziemy. No ale akurat w tej opcji przełączania różnych jego trybów tak to zabrzmiało. Co też tyle. chcę powiedzieć, ja też to powiem na koniec, oczywiście, żeby dzisiaj nie zanudzić tak zwanego kota. My nie pokażemy wszystkich 25 barw. Możecie je sobie sprawdzić na naszym Tonnecie w zakładce Ton Partnerzy. Możecie na każdym z nich samemu pograć, oczywiście z białym szumem, ale jeśli chcecie posłuchać czystego dźwięku,
bez żadnych szumów, to wejdźcie na stronę Tonnetu i tam macie z ich wirtualnym gitarzystą wszystkie brzmienia do posłuchania, co też każdemu da sobie sprawdzić i wybrać coś dla siebie. Przejdźmy teraz na opcję kanału dalej Orange, ale Modern, czyli wzmacniacz ma jeszcze więcej takiej ziagi i przesteru. I zacznijmy od też akurat tutaj chyba jest tylko z diodą silikonową, opcja Normal, czyli mniej gainu. Tak, dlaczego tak jest, to ja od razu powiem. Dlatego, że generalnie jakby Randall Smith, kiedy tworzono ten wzmacniacz, to defaultowo on sobie wymyślił, że kanał Orange jest dedykowany do trybu Vintage, a kanał Red jest dedykowany do trybu Modern. I jakby tutaj szukajmy różnicy potem w brzmieniu między kanałami. Natomiast jest tam z tyłu na tylnym panelu taki switch, który może te dedykacje przekierować, czyli że z kanału Orange może zrobić też kanał Vintage i z kanału Red może zrobić też kanał Vintage, a z kanału Orange może też zrobić kanał Modern. Więc te tryby też w tych barwach tu występują, ale de facto zbliża to brzmienie kanałów do siebie bardzo. Jedni tak chcieli, inni wolą różnicowanie, więc capture'y są i w jednym, i w drugim trybie. Czyli mamy teraz Orange Modern. Tak. Tak, dość to już fuzowaty, jest, no. ale jest moc. A jakbyś jakiś normal znalazł? A to jest Normal. Czyli- Teraz będzie high gain dopiero. Nie, tak się odzywa. No tak, ale po to ten high gain jest, do Ja grania solówek. też chcę to powiedzieć, zanim będą komentarze, tak jak w przypadku pierwszego Rectifiera, że tu się coś popsuło bądź muli. Ten wzmacniacz tak gra i z całym szacunkiem, jeśli nikt nie używał prawdziwego Rectifiera, no to niestety może go to rozczarować, że to idzie w tą stronę. To znaczy tak, tylko że ciekawe w tym wzmacniaczu jest to, że on de facto, jeżeli gra się na tych high gainowych, kiedy już gain ląduje w okolicy 3, a nawet 4 na zegarku, czyli prawie do fulla, to ciekawość polega na tym, że ty słyszysz, że tam jest dość dużo tego farfoca takiego fuzowatego, ale potem w nagraniu już tego tak nie ma. Już to jest bardziej taka płynąca, bardzo ciekawa barwa. No i to, co ten wzmacniacz ma przede wszystkim, to nawet w przypadku, kiedy jest ten taki fuzowaty typ tonu, to on jest ciągle bardzo dynamiczny. Tak jak dochodzą do tego bębny, bas, to jest naprawdę takie pchnięcie, nie? Aczkolwiek ja zawsze wolałem gainy tam poniżej 12, które dawały jednocześnie przester, a jednocześnie też i dynamikę. To zróbmy gain poniżej 12, czyli crunch, ale już Red Modern. No właśnie, i widzisz, to już jest crunch, ale mogę dopalić samą gitarą. Jest. A Normal? I szybko dla porównania z lampy. I z lampy mniej fuza. Tak, to ciekawe, nie? I lampa high gain. I z diody. A co ciekawe, bo teraz diody wyczyściło jako.
Świetnie, Świetnie. świetnie. I widzisz, i tu już ten gain jest mniejszy, a dynamika po prostu wzrasta i czytelność wzrasta, nie? No to według mnie te najfajniejsze pokazaliśmy. Tak jak mówiłem w środku filmu, na resztę zapraszamy Was do samodzielnego sprawdzania i odwiedzania naszych zakładek Ton Partnerów. Są też tam nasze wszystkie inne profile i w każdej paczce jeden można ściągnąć za darmo i się nim bawić do woli, Używać. No tak, to jest nasza pierwsza odsłona już nowego modelera. To czy te zmiany są istotne, to my będziemy opowiadać w innym programie i wy też sami posłuchacie. Z wielu powodów to oprogramowanie ratuje nam, że tak powiem, czas, bo jest o wiele szybciej to się wszystko dzieje. I co jeszcze? Co jest bardzo ważne? Pamiętajcie, że Rectifier 93 rok, rewizja F. Chyba, jak zbieram komunikaty, najbardziej ukochana ze wszystkich. Jeżeli w jakikolwiek sposób będziecie mieli jeszcze inne pomysły na jeszcze jakąś inną kolumnę, może mniejszą, 2x12, może chcielibyście, żebyśmy zrobili to z dodatkowym tube skimmerem, bo taka opcja też istnieje, piszcie, mailujcie, my jesteśmy dla Was i z radością wszystkie Wasze prośby spełnimy. Na przykład teraz szukamy starego Soldano SLO 100, najlepiej w wężowej obudowie, z lat 91-92. I gdybyście słyszeli, że ktoś taki wzmacniacz ma i zgodziłby się udostępnić w zamian za pełen serwis, nowe lampy, nowe biasy, full regulację, to my prosimy o znak sygnał. Szef zadowolony? Tak, szukam telefonu do Ryśka Sambory. No, parę osób ma na przykład podobno tak. Podobno jest, w Cantrell ma kilka. Sambora nie wiem, bo to polska krew, nie wiadomo czy jeszcze ma. Miejmy nadzieję. No i od nas to tyle. Mikołaj jeszcze na moment powie językiem nowej generacji. To językiem młodzieży, influencerska propaganda, coś bardzo ważnego, ale w sumie to nie jest propaganda, po prostu dzielimy się z Wami tym, co oferujemy, czyli zapraszamy Was serdecznie na Instagrama, TikToka, do oglądania naszych shortsów i oczywiście na naszą stronę Custom Guitar Tones, gdzie można zakupić nasze capture'y oraz fizyczne urządzenia, na przykład Tonexa Pedal albo Tonexa One. Też zapraszamy, bo jest Tonex, tutaj patrzy na szefa Satriani, prawda? Do kupienia, limitowany. No to jest akurat bardzo fajny towar w bardzo ładnym srebrnym, chromowanym wykończeniu. I sprawdzajcie capture'y, piszcie nam komentarze i tak jak tata wspomniał, jak ktoś ma jakiś pomysł na fajne capture'y, ma jakiś fajny wzmacniacz do udostępnienia, niech pisze, a my się nad tym pochylimy i może znajdziemy coś dla siebie. Dziękujemy bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Pozostańcie W obfitości.